Sukulu kĩvathũkany'o kuma Kangundo, Matũngũlũ o ũndũ ũmwe na Kathiani nĩmakwataa mosũngĩo ma kwaĩla ma mũtiani wa KCPE vala sukulu wa Saint Francis of Assisi kuma ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ wĩna amanyĩw'a 10 mena marks 400. Sukulu wa Kyandũ Bright School amanyĩw'a nyanya mena marks 400, nake ũla watongosya sukulunĩ wa mũsingi wa DEB Kangundo aikwata marks 399, nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi Kangundo, na ũla nĩ John Ndambuki, nĩwenda amanyĩw'a onthe matwawe masukulu ma sekondalĩ, nĩkwĩthĩwa ũũ nĩw'o mũthya wa kana wa mũtiani wa KCPE vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Maendee na kũsisya maũsũngĩo ma mũtiani wa KCPE vaa nthĩnĩ wa Kenya, nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, amanyĩw'a kĩvathũkany'o nĩmoneka maendee na ĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani yoo. Sukulu wa mbee ũla woneka wĩkĩte nesa nĩ wa Saint Francis Assisi ũla wĩ Ngũlũnĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Mũnini wa mwalimũ mũnene wa sukulu elesya kana nĩ kumana na kĩthito kĩla manekĩte kũsomethya amanyĩw'a. Ĩngĩ iweta kana no methĩwa na ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala mĩtandao yakwama maendee na kwĩyũmbanĩsya kana kweteela maũsũngĩo aya. Vala tũendee na kũkwata matokeo ma mũtiani witũ wa syana mwaka wa 2023, the last KCPE, vala twĩ na kĩlasi kya syana 78, na matokeo maitũ kwĩanana na mwaka ũũ, Ngai nũtũathimie, twĩ na syana 10 syĩ na katĩ wa 400, syĩ na ĩũlũ wa 400, syana 57 katĩ wa 350 na 399, syana 300 katĩ wa 349 na 300, na syana ilĩ syĩ ĩtheo wa marks 250. Syonthe nĩ syana 10 syĩ na ĩũlũ wa 400. Nĩtũendee na kũkwata results, kwoou nĩtũendee na mũnengo maũvoo o ũndũ syũkĩte, na nĩtwĩthĩwa challenge nũndũ wa kũ download results, weethĩa portal yĩ mbinge, na nĩngĩ nĩtwesa ũfanikiwa twatetheka. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, sukulu wa DEB wa Kangundo nĩ ũmwe wĩkĩte nesa. Mũmanyĩw'a Shadel Ndungi aitanĩa mosũngĩo make vamwe na asyai make na mwalimũ mũnene wa sukulu ĩyũ. Mũmanyĩw'a ũyũ etongoesya na marks 399, aiweta kana ena ndoto sya kũthi sukulu mũnene na kwĩka nesa, na kũelesya ũtanu wake ĩtina wa kwĩtha avĩtie mũtiani kana kwĩka nesa. Yet, I lack words to explain my victory. He has enabled me and I give him all the glory. I also give a great shout out to my parents for their support, for their restless words of advices. My teachers have equipped me with everything that I need. Family, there's a lecturer, there's a teacher, and I want to be the first doctor. I want to help people who are very sick and change their lives emotionally, physically, and also mentally. I would like to go to Kenya High. Nenda kwamba kwosa mwanya nĩtũnge Ngai mũvea nũndũ wa results ila takwata nthĩnĩ wa sukulu witũ mwakanĩ ũũ. Nĩna mũyo vyũ nũndũ wa position 1, ũla wa score marks ya 399, na tũitũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa marks asu. Na kavindanĩ kau nake mwalimũ mũnene kana ũla ũngamĩte ngwatanĩo ya alimũ anene nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmendaa asyai onthe kũtwaa amanyĩw'a sukulu kwĩthĩwa mate na mwanya ũngĩ wa kũsyokea mũtiani ũyũ wa KCPE vaa Kenya. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũweta nĩ kana syana syonthe Kenya, ve imwe syĩna marks me nthĩ mũno, ingĩ syĩna marks 400, na kĩla kana nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya na marks mako kena opportunity ya kũi sukulu. CS witũ waneena nesa kana nĩ 100% transition. Kwoou nĩkũlya asyai onthe, ona etha kana kena marks meana ata, syana isu syonthe itwawe form 1. Nũndũ maina vandũ matonya kũsyokea, na maina kĩlasi kĩ ĩtina woo. Kwoou nĩkũlya syana syonthe kwĩana marks mako o ala kakwatie katwawe sukulu ĩsu. Kĩla kĩngwenda kũkũlya nĩ kana immediate after results, nĩkwĩthĩawa na kũndũ sana matonya kũnewa bursary nũndũ wa fees, kwĩ kũngĩ kwĩna scholarships, na nĩkũlya asyai onthe yu methe metha masalukĩtye kwonthe kũla kwĩna scholarships, yu maatĩĩe mausũsye nĩ kenda syana itonye kũsoma. Sukulu wa Kyandũ Bright Academy nũngĩ wĩkĩte nesa wĩna amanyĩw'a nyanya ala mena marks 400, na mongelany'wa onthe kana mean score ya sukulu ũyũ ikwata marks 365. Tiwe wĩ w'oka, sukulu ũngĩ ũla woneka wĩkĩte nesa nĩ wa Ĩkombe nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Yatta, vala amanyĩw'a mbee wa 10 onamo mena marks 400. Masukulu maingĩ meoneka mate na amanyĩw'a kwĩthĩwa mosũngĩo maselewa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩla kĩkwatĩw'a kwoneka mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ amanyĩw'a vamwe na asyai na alimũ kũtanĩa nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.